אוקיי, so, זו ההתחלה. טוב. איזה אופי אתם רוצים שנגן עכשיו? יותר אלגנטי, יותר מרוגז, יותר כבד, יותר קל, מה? יותר כבד. All right, she wants to, they want it, a little heavier. Okay. The last time we're going to do it, I'm going to play it funny. Okay? Let's see if it's funny. That's as funny as I can get. Okay.